Ва алейкум ассалам. Висхан вай, вена. Вена? ХӀун деш? Ӏовда муха ду? Хьо. Мегар волуш. Дала бахас. Хьо стенгара вара? Со Узкер. Вай цхьана цӀа бан даьхкира, Олманци. Иза уьш вара хьо? Дага, дага. Хьан цӀе хӀун яра? Аслан. Аслан. ХӀара тӀе уже. Аслан. Алман цӀахь вуй? Алман цӀахь вуй? Омра, хӀун гӀур, ма хӀур? Сайд Хьасан, Сайд Хьасан. Цхьа хӀума ду? ХӀа. Любой цунна хьош дац. Сайд Хьасан. Сайд Хьасан Аргунахь хила мега, скорее всего. Хьавала бац, ма бац. И Аргунахь хиларх сан мичча хенахь дац тхо? Ахьа аьлча хенахь дай. Цунна тӀе кхаьчча онда хӀунда хӀара политика, если мы щас хӀара момент если упустим. Цунна хууш дац, цо йоккха ошибка. ХӀара момент если упустим, всё. Вайж, вайж он. Хасбулатов полностью хьайгина. Гена вар дац, иза ма да ма. Хасбулатов, это. Народ проголосует за любого, только не за них. Хьо цхьана цӀа кхетош лелийна хир аша ассамблея. Любой, другой. Цхьана а синти цхьана Да. Сама хима гуш дари сама у. Ага. Ши де срок елла бах цара гӀазкхашна вайчара. Нагахь санна цара хьа ца лой? ЙогӀун 48 часов елла те. А? Батарейка экономьте. Я всё равно не болтаю лишнее, можешь не писать. Да нет. А. Хьалла 48 часов йогӀу дела бахьана сейчас. Делла, делла, сун делла 48 часов, 40, хьажа. ХӀокхуьнга хьажа. ХӀума алуш мати? А? Мича да документ ФСБ? Кстати, угон не найден. А висхо луш мати? ХӀара угон, може угон не найден? Слушай, хьоган ма духайс. Руслан, савена хили. Гилай волчи. Ты был там, когда Салмана зацапали? Хасавюрте, что ли? Я по телевизору вчера увидел. Да, другом, хо, вспомнил. Через 9 дней появился. Нурдил вари, а? Реди. Эх. Реди. Аж Руслану. Хьан, мол, масит баьаз эча ведна, гӀала. Мотоцикл, и ца хьовзош меттиг ца йитна гӀа тӀе. Ну, Дагестане ву? Ву. Чё не помнишь, Салман постоянно его ругал. Постоянно Салман долбишь, ай, Санитар дагайон, пять материй. Ой, и пять юхо лишь. Хьал, хьал, хьал яхчан. Симпатично. Ша галца ваьлла, Дагестане ву, галца, галца. Да, юха ердирес. Там Руслан, Ахмад. Подпись юх на память Салман шен юкъе ган, тхана, ну, чекъон телевидение. Юнус. Опа. Со гуш яц хьайван. Сейчас, сейчас, мы же камера, а Юля, не пап, не пип, да? А нет, всё, уже, да, лучше, вот сюда, завершающий, я что. Короче, батарея сегодня последний день работы. Батарейка. Газет хьайорш ю, батарейка хьайорш ю, цунда ахуаца жо шу. Лови, со снимает, лови. Лови, со снимает. Сама вообще. Да, хьац видео вара. Вала, сумел но, да, хая. Салам алейкум. Хьо мичара вели? Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Салам алейкум. Абакар, а вот цо машина мотор ма ца юхий? КамАЗ я, ца КамАЗ я. Мотор я. Кабина. Шуму. Нормально. Рамзан божа, маге да тарс, вот. Йош. Тарс вот, каса да, обоим. Цуьнан иштта ам хилча, вочу граница дӀа ван, массо а дӀадеза граница охьахе, шайн пограничник бохуш бу, и нах вайн ца беза. Церан меттан тӀом бина а болуш, тӀемалой хила бу кӀентий, хьакъ деш, и хьаэца мегаш ма бу вай. Пополнение яеш ма ю вай. И ду вай. Дика дер ду вай, иштта вовшахе вай, вовши ца хьовса вай, хууш ма дац. Цхьабе пограничник ваш, бӀаьрга цӀе хьовш леш бархалах. А и цӀий вай дӀадаккхийта деза бац. И ду вай. Ну, штаб вай основной кхузахь, шу цигахь дер дуй? А, ма бац, цхьаъ шиъ хӀокхуза тоьаш ма ву. Жахарна, да. Катош вала веза стаг. ТӀеяш хӀума а ца дийча дац. ГӀаскхи ца жима ца стаг ца шта. Ато хьал дехьа а болле. Километр за 20 позиций лаца Ӏарх ца то. Надо на передовую прийти, короче, вахийна. И тоху, и тухуш. ХӀара бан беза, нах вай баш, дай-наной е хила, е йижарий, вежарий хила. Ала, тӀетоьхна болчу тӀе бан. Вай, боху, тӀемало буьйш хьоьжу, хӀума политический акция. Буьйсуш? Да. Буьйш бу, буьйш. Эс чохь тӀемало буьйсуш. Поэтапно выводить кажу, вай цхьа дехьалха баьхкинера вай боху. Вай Сахлингадо экспозици лаьцна Ӏийра, Сахлучу хенахь, Сатошка ара даьхна шаьш вайна. Хьалха. Пуроте дӀабевлла, тхо дӀадоьлхуш, пуроте. Мадди бе. ХӀинца хьалха, хӀинца бе. Свободно, да. Розетка надо делать. Дасан иш лаха наравне, вай дудаевский влияние хили, вай выгодно дела, асуса, иза ма, как вел дачу. Аз боху, хӀинца хьалха бу, мэр типа уже свободно, чу, да, чу бан, тем более, я. В политическом плане, да? Мубарак шер. Массо а тайпа гӀирс барх, тӀемалой барх, шорта оцу агӀор. ТӀаккха. Цара динарг хӀун ду? Уьш снять бина и позицеш. Полностью бевдда хьала а баьхкина. Со сайн 25 стаг царна оцу позицеш чу гӀо, тхо юха дехьа-сехьа оцу склонашка и пехота а, арта а гӀо. А, хӀара вочу дон циск дийна ву. Ну, гой диниг. Бехкар бала. Изам дукха, жим. Шен ма ламел. Варим даим, вар даим аьлча, изам дукха, жим. Ваьсте вар, но. Шуьга цхьаъ шиъ машен йолуш ма йий? Сад юкъ баьхкина бац. ХӀара шу ду? ХӀара шу. Ма, хӀара шу мичара ваха? Шу цхьаьна ду? ХӀа, умар, Дала гечдойла. Умар, Дала гечдойла. И селхана вийна? Селхана дарий. Сийсара дар. Ша дуьхьал ханкалачи боху. Ӏийса, кхин хӀума дуй хьо волчохь? Бераш Ӏаш дуй? Бенар ма вара ша. Вайниг ву-кх. Сайд дӀазан веза? И баьсиш. ХӀинца хьабой бомбан. Хьай да, хьава гӀерда, гӀерда, машина бо. Машина тӀе. Хьажа. А, иштта тӀе вахаш варс. Со сел чам боцу муна ма ваккха. ХӀара дарий а веший керт? ХӀа. ХӀа. Ваккха, ай, мегар ва.